kwbangma vote bai kwplai khaide. O takhuk rok phai bai de. O takhuk rok phai bai de. Tipra Motha long live. Kwplai khaide. Borom gwnang Rabindra Debbarmano kwbangma vote bai kwplai khaide. Borom gwnang Rabindra Debbarmano kwbangma vote bai kwplai khaide. Tipra Motha long live. YTF long live. TWF long live. Bubagra long live. Borom gwnang Rabindra Debbarma. Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha ni bachani. Ni, dori, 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 dori. Ayang ukulung ni bona de. Tapi ukulung ni kisa saka tisep man haja na. Kebengmung rok tai bo bahai rok uansukha, bo bahai rok wngno uansukha. Puila ono bubagrano hambai ma rwo. Ano 13 simna tongma kari ADC kendro o tei waisa sema waisa, 21 tabuk tei waisa rimani bagwi. Aboni loge loge hambai ma rwo chini amchaini jotoni sai lukurok bai hamjaknai khachuksa chini borom gwnang montri chini sir Biswaketu no. Tai hambai ma rwo ani oro ani colleagues rok, block committee ni president, vice president tai joto tongnai rok no. Tini 25 tarik March 2026. Chwng tini Tipra Mothani Bubagrani warriors wngwi ang tini oro Mohanpur SDM office o ani nomination laina ang oro tini rikha. O jaga o tini rina thangtani oro kunu kebengmung kwrwi. Khub peacefully, khub khatung khajani bisingtwino chini jara supporter rokbo oro tini phaibaikha. Ang tini nongthani o kokno sana muchungo taklai 26 mo chongmari ADC ni mo wngkha Bubagrani chongmari. O Bubagrano 2021 ni sai, 2023 ni sai taibo kwbang vote tai kwbang seat rohorwi chini Tripura ni ADC amchaini joto lukurok kha thonlaijak, bwkhao thonlaijak. Boni bagwi chwng 100% ya, chwng 200% no chwng o simna komakari wngya khaiba sara Tripura ni chwng 28 ta ni bisingo chini je tabuk jora 24 ta seat chwng jesa khe phano jitinai. Abo tei kunu bul kwrwi. Abo chwng jotto nini joto elakani somosto khobora khobor nai chwng sai mankha je na taklai Bubagrani pokhe no Tiprasa rok tongo chwng. Tai kaisa khe joto sai kok kotor wngkha chini manthai. Chini manthai no central government Bubagrano ringwi tlang thaka, hai phano Bubagra bai jokhon kok salai phuru, bono je seat sankha Bubagra kaisa no kok saka, ani swkang, seat ni swkang ani manthai nwng bai accord khaimani. Abo se joto se kotor kok, abo rimani pore chwng ja khaina khaina. Wainwi, waire wai bono ringwi tlang kha, hai phano a jaga no tongma bai Bubagrano paiphlaiya, paphlaiya. O Tripura hasteni joto intellectual rok, jara sikkito somaj, jubo somaj, chini bwrwi bodolrok jotono hambai rwui taklai teibo chwng kwbang kwbang khe vote manani bagwi chwng abo.